أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulamaye keram, Quranor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Mor hozorot ól, aijja onorare añí uggwá video fúnai, video onora fottí zone saiba. Ar mane ki, video ware skip no goriba. Ze báinde ARSA re support goro, ARSA re muhabbot goro, video iba beci, ehónor boktot beci zoruri video. Te hár boktot mare añára hotá hoi, ek ek fulor ek ek hócbu wa. Te onora voice gan fúniso, añárar bái báiye ki hoódde yián, yar forotti onorar opinion onora comment ot mare hoi aiba. Azadi loiyóre, e zominottún ediyum de, 800 diyum de, ibar wadar uore iba thíki asé. Yiánolla buli, ibar muhabbotor mazé añí barbar fori zaito sair. Yar fore zaiyóre, arekkán óilde, iba e zominor mazé no ónor baade yó, Mastor Muhammad Nur, ziba niki Muhammad Nur, Saudi Arabor mazé óiye, iba ede no ónor baade yó, Arbi son loiyóre, koumor hédmot goijje, bibinno project ókkol loiyóre, endilla Ataullah Cáfu, Arkanor sorzominor mazé no ói baade yó, aram ayaci zindigi sári diyóre, nizor koum tuaibólla, nizor zomin tuaibólla, abaye woton tuaibólla buli aigiyé goi. Saite buli iba yó aram ayaci zindigi nizor fuain-sáindor fúañti haçai faitto, nizor bou fuaindor fúañti haçai faitto. Yiánolla buli ekkán añáttu aró beci muhabbot aijjer goi. Zodiyo bái no sair. Kiyólla no saidde, yar agor activities zoriya, yar age zeén tarar uore dak foijje. Hoi no fari tara goijje na no gore, kintu dak ín tarar uore foijje. Yar fore arekkán óilde Ataullah Cáf endilla uggwá manúic zibare honikka control gori raikí no fare. Control gori mani oinno zonore, oinno uggwá hókumote estemal gori fare time mutabek. Kintu Ataullah Cáfore honikka ki gori no fare? Ibare handle gori no fare. Ataullah Cáfore honikka handle gori no fare de yiánolla buli iba beci añár hañse beci posondido. Añár hákan onorar hañse tuli dóri de. Hámaká ze onora onorar moto gori buzi liban, tarik, son, fottí ekkán uldhaiyóre son, hone ki goijje, koumor no gore. Yar fore zaiyóre ar arekkán hobi óilde Arkanor sorzominor bútore aij foijjonto hono kiyé zaiyóre ei Mog kouminor muúntu hotá hoibar mouka no, zok di lari dóribo. Ei Ataullah Cáfe Rohingyar luki táikile himmotore tuli ainne. Yián óilde koumor bútore ekkán, há, zorur bout kessú nuksani óiye, añárar gór bari félai aijja goijje, kintu yián aijjar mosala no. Bout bosór age lóti óiye, aiyér din dile ekkán mosala. Masalan dóro, e ettú plan accíl. Er plan ibár mazé aijja zendilla Rohingya ókkol aijja goi forer. Tóile 2016 mazé Ataullar zoriya aiccí hoibán dóri, 2017 mazé Ataullar zoriya. Kintu yar baade tún to aforer, yaiyo to aforer, yaiyo ki Ataullar zoriya aforer de? No. Ítarar uggwá plan asé, plan ibá zeéñtte eçe háçaibálla zaibou, wokto yiánor mazé, hár woktot mazé Rohingya to hijrot gora faijje, zattu zetunor mazé Rohingyare maitto mone hoiye mari faijje, durai dito mone hoile durai di faijje. Yián aijjar mosala no, Rohingyalla buli fottí dinor ekkán mosala. Tóile, arekkán óilde ibar fikir, sinta fikir, ya zendilla dekír, Islamic bafa sinta, zeddur fare eddur Islamor rule kanunore, Qurani kanunore, itara muntu diyore, alem somajore muntu diyore, haz goribálla kucíc gore. Zennan, Quranor mazé bornito, añár zominor mazé Allah hoódde ki, añár zominor mazé añár hókumote solibo de, yián ibaye endilla gore de endilla, mane goribo de endilla ekkán ibattún, abahawa fa za. Te incállah añára acá dekí zomin fai baade yó, honótte Allah taala zodi añárar mouka de, yar baade yó zominor mazé Qurani kanunore solaibo de endilla añárar acá. Zodi Allah taala añárar honódin mouka de dóile. Arekkán óilde oinno oinno leader dikká moidanottú no tákgoi. Oinno oinno leader ókkol beggún fuain di façá de. Iba fuain di façá de no, bolke e zomanar mazé hoi fariba, añí ibar sahabi hoito no sai. Ashab sahabi ókkol Khalid bin Walidor moto commander ókkol zendilla moidanor mazé zaiyóre lari gitto. Rosulor dikká, Rosule zendilla moidanor mazé gazwar mazé zaiyóre nize bade camil óiye. Ibayo hubuhu endilla ki óiye, camil óiyore nizor koumore ekká sári no de, bolke juwan ókkolor fúañti maçor mazé tákiyore haz gore. Abala iyo, itarar mistake ókkol, itarar zedin mistake ókkol asé, masalan six murder asé, zede Hamidullah Safar Islamabad uggwá, bout boro manúic, Pakistan ttú aiyóre ede haz goribálla kúb norom sorom manúic, kúb beci bála ekzon manúic accíl. Iba só aró fañs zon, zenun six murder hoiyóre mochúr, ekkán inor befare itarar uore ki asé, halat akiba asé. Moulana Abdullah sáb asé, Mastor Arifullah asé, endilla Mouloi Hashim asé, Mastor Muhibbullah asé, Showkot Ali asé, yar fore Mouloi Jamal só, aró zedún Rohingyar boro boro báiyain ókkol mara háiye. Inor elzam tarar uore za. Tóile inor giyar mazé ken hoiban? Añí mani loi, oboicói. Tarar uore elzam zadde yián sóhi óit fare. Kintu añí zennán buzí, elzam zadde yián sóhi óileyo añí zennán buzí, eçé uggwá duniyar political uggwá game kéla asé. Mane, eçé uggwá system asé de ki, divide and rule system uggwá Bangladece yó goré ba oinno oinno NGO ókkole yó yián gorá, tiañ tuañ diyére, tiañ diyére, suitar bútore mane istemal goríyére, jinis yián gorá baiyére, uggwá revolution ore nakamiyabir torof loi zaibolla ekkán sal soraibor ekkán emkan asé. Zendilla hoyek din asé age Bangladecor uggwá báiye hoiyé de ki, Rohingya ókkolor bútore zedún manúic neta ókkol mara baiyé, Bangladec hókumote mara baiyé de, ki gorí félaibo buli, netritto cúnno itarar leadership ki gorí félaibo buli, duniyaittú furai félaibo, leader sára boni zaibo buli. Tóile onora yó buzít faron, hode ei Sheikh Hasina hókumot zen accíl íba Indiyar dalal, Bormar dalal accíl. Ótolla arettú notun gorí báfa foribó, Rohingyar befare endilla ekkán hotá onora hoiyé de fúinnon. Añí yó yián buzí. Añí hoyek din, bosór, 2 bosór age, ziba Yahya sáb accíl, Hathazari Motom sáb, íbar loi dol óiye de thaimor mazé, ekkí hotá íbaye hoiyé, iín hode, yiánor faida háttuar, ítarare maranor zoriya, ítara maijjé din. Endilla ekkán hotá hoiyé. Ei leader un maranor zoriya, iín tuáñrar elzam zadde yián añára buzír. Kintu iínor hákiki mara óiye óile, ói manúic, zennún niki, zennúnottú ítarare maranor zoriya faida foóñsibo. Há, tarar, tuáñrar kissú manúicore, golot manúicore estemal gorér. Pucakdari, yar fore zaiyóre lebasdari, kissú manúicore estemal gorér. Juab endilla óit fare. Añí zennán buzír, mumkin tara maijjé de. Incállah, añí acá gorí de, Ataullah sáb endilla honó golot, honó musolman báiyor lou zoraibolla buliyóre ejazot diyé de endilla no óibo. Añár acá, íba endilla no óibo de yián añí acá gorír. Incállah no óibo. Kiyólla Allar hañsé beca beci uggwá muminor louwor beci dam asé. Yar fore zaiyóre, hádisor mazé asé de ki, "Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun." Musolmanore gail don fisko, yián ar mari felon endilla kufuri. Endilla ekkán kufurir mazé, incállah, íba mulawwas no óibo. Añár acá de yián. Yar fore zaiyóre, abayen arekkán hotá, uggwá enkilabor mazé zodi enkilab cúru goijjé de óile, enkilabor mazé beci niroho, beci masum manúic ókkol mara za. Ót no faiyóre kiyá, hone kiyá hone no zane de ki, kosur yián asóle ki, manúic íba goijjé ki no gore, yián Allah bade kiyó no zane. Mockuk ói bade, masalan, uggwá manúicor hodún kormokando hazor zoriya, buzar de ekzon arekzonor dalal. Íbare munafik hoiyóre maribor coriyote ki diye? Ejazot diye. Ejazot dileyo, kintu forottú buzar de ki noó, munafik noó, endilla masum manúic yiánor zoriya mara za. Tóile añí yián hoiddé no, mara za foribó no, kintu mara giyé de yiánor mazé tará ar kissú gorí no farir. Yiánor mazé hoiyum de inore eri diyóre, giyé de inore mustakbel añára thík goríbolla kucíc gorí fari. Añár message yián hoddúr foijjonto foóñse no foóñse yián to añí no zani. Janab Ataullah sáb, one, onor dhíkka ekzon Rohingyar ma ókkole aijjó fuain biyai no fare, aijjó fuain biya gorí no fare. One ekzon añárar mazé kúb alok, cán wala, alok, khususiyot wala uggwá manúic. Añára onore kúb beci respect gorí. Añára onor hañsé aroz gorim de, onor hañsé aroz gorim de. One ki goron? Uggwá mustakil onor wokto, ehón to lorair time. Ehón zominor mosala hól goribar time, wokto inor time no. Onor zeñtté wokto faiba, uggwá team bano, ze team loiyóre, e zedún Rohingya leader ókkol maijjé inor fisone, onor hon hon commander ókkolor hukum accíl, onor hon hon giya ókkol, amla ókkol, onor hon hon fouj ókkol istemal óiye, bahin ókkol istemal óiye, inore kiyór autar mazé anon, uggwá giyar autar mazé anon, endilla ekkán insafor tole anon. Insafor tole zennan takaza gorí, koumor samne yián gorí dehón. En gorí de, incállah, acá gorí de onor uore yá zendilla muhabbot asé, koumottún, koumor juwan ókkolottún, yáttu bara aró beci ki ói zaibo, bariyóre muúmikká zaibo. Onor enkilab ziba koumolla cúru goijjón, soboror sáte aic foijjonto thík asón. Bout zone bout kissú hoónor baujud aijja foijjonto enkilabore muúmikká loi zaibolla, koum ibar future, mustakbalore thík goríbolla, loi zaibolla buli kucíc gorát asón. Incállah, ibar mazé aró beci bol bonibo, koumor taiyid zodi barer dóile. Onor óilde añárar Beca beci cúkuriya añárar Moulana sábore. Beci cúndor gorí báiye, beci cúndor gorí buzái diyé. Toi hár boktot mare añára onorare buzái, mor báiyain ól. Hosori no ki ó. Toi onorattú talac gorán foribó sóiyi de golot. Hondilla cúndor gorí buzái diyé onora, yían buzí no faró dóile ar buzí faribá hoóñtte. Yíanore hósusan fottí báiyain de video yíanore munafik ókkolor hañsé mala maro. Zine zeto rohomor foto banar, zeto rohomor behuda ham gorer, tarar maainde, tarar bafainde, tarare sóiyi talim donor foreyó tara golot talim hásil goijjé. Tarforeyó Abu Ammar Jununi aró hodún báiyain kayem táigiyói goi. Ibá clear hoi diyé añárar Molana sábe, ar añáttu yó hon no farer onoráre, yián zoruri di tolla onoráre funai di, voice yián. Allah taala añár báiyor hayatot borkot dók, zehenot hub borkot dók, fura koumore buzi faribálla toufik dók. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.